no khabai khubai lamsogo. BJP bai IPFT yakrai Bubagra ni thansani mari phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra. Bubagra. Tipra Motha. Bubagra. Kubun party yago. Kubun party yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ni thansani mari phainai yak tisanai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ke. Tipra Motha ke. Tiprasa ke. Bubagra ke. BJP ni khorok bwswk phaikha nini logi? 20 poribar. 20 poribar. Nwng tamno uansugwi Tipra Motha phaikha? Ang borokno chajakya wngwi phaikha aro. Nwng bisi bwswk rok khaikha BJP o? Khaimani je ang bo je sokphaimani se khaimani. Mungsa dabi daba rok manya wngwi ang phaikha ta, hajagwi ya. Borok ta Motha o. Motha o le dabi daba ma mano hwnwi uansuk? Asa khai ma mano, chini raja tongma ba. Bo kamini phaikha nwng khe tong? Chwng khe Twijlwi, Giti Bazar gana. Nini mung khe? Ananta Sara. Thik ase. O, ang Tipra Motha o joining ma rwphaimani hwnkhe Tiprasani thansani mari o ang hamjagwi chajagwi Bubagra no hamjagwi oro joining ma rwphaikha. Ang first o BJP khlai tongmani, tamo khe Bubagra no nahawi lama kaham o joining ma khlaikha chini Tiprasani bagwi. Bisi bwswk rok le khaikha nwng BJP o? 2017-18 ni simi. Hambai chini media rokno, tini chini hati o chikonsa kaisa chini gathering, tai oro chwng tini common party, specially BJP, IPFT, CPM yakarwi chini o party o tini chini Bubagrani je ideology o Tipra Motha o phai tini bana rom phaikha prai 20 family moto. Chini voter wngkha 85 voter. Already tini borok chwng bwsa bana rom phaikha. Chwng borokno khabai khubai chwng borokno yachak sao. Taibo bwskango chini aro list tongo. Borok BJP ni borok rok chini Motha o phainani bagwi borok chwng bai communicate khai tongo. Khumulwng phasingo taibo chini kwbangma joining tongo. Chwng bwskango tei koyekdin bisingo no chwng o chini Takarjala Bidhan Sabha kendro o tai wngya hwnphano prai chini 100 family rok chini joining wngwi tongo. Common party tongo. Borokno bo haino daki daki nahornai. Taibo tong chini thani jara tabo bo udrung tongnai rok ke choli tongo. Borok bo already no jono horjak. They will come soon. Hambai.